Hansi ingqondo kanye inhliziyo endihalela kolusuku lokuqala lika 2026 singene sinayo bathandwa enkosini. Amen. Kodwa sinoze sishare noJesu. uJesu indawo yakhe wohlala yedwa kuyo uYesu. Paulus ayikhuthaza abazalwane base-Efeso chapter number 4 verse number 1 uthi ningawuthobi umgangatho wobizo elibizelwe kuwo. There is a standard ekumele iphilwa ngaso isalvation. Ku-2026 umthandazo wami ngokuba asingena singacompromise ngempilo ephilwa ngabantu abakhonza uJesu. Oh Jesus. Zinto zonke sinonikela ngazo apha kuthethwa ngokunikela ngokukhonza kwethu, kodwa sengasike singangaze sinikele ngayo kwenye indawo indlela esimkhonza ngayo uJesu. Singaze sinikele ngayo kwenye indawo kuyo ezinhlizweni zethu uJesu. Bangabe number 2 simkhuphula beku number 1. Kumkani sizivile izihohliso zakho apha lamadoda oyikiswa ngokuba uba ngabakasinquli sidalwe ngezandla zabantu bofakwa emlilweni. Now nomlilo kuthiwa bazofaka kuwo is no ordinary fire. Kuthiwa wona bantu babenze i-mathematics uzoba ngu7 squared. Ophinda kasixhenxe. Now ukuze uyibone ivenom, ukuze ubone amandla lomlilo, iBhayibhile ithi abantu ababefaka lamadoda emlilweni bawaqabejula bewafukula bezowafaka emlilweni. Aba bangena emlilweni abatsha kwatsha kwafukunuka kwaphela, aba bangemva basophosa emlilweni. Ndithi mna ithi le Bhayibhile ka uyifunda kweza verses ngezantsi oShedrack emveni koba bephumelele ekutoyitoyeni ukukhonza abayothixo bafunqulwa izijemjem zezo zafika zema phezu kweziko izijemjem zezo zizobaphosela ngatyeni lomlilo. Oh Jesus. Futhi ngiyacabanga ukuthi abazazide zibaphose baphuncuka ngenxa yokutsha kwabababambileyo batsha bangqonqa abantu bephezulu umlilo usezantsi. Bathaba basongena emlilweni abatsha bephakathi kumlilo. Ngoba abantu abazosustainwa ku-2026 ayingobantu babaleka umlilo. Abantu abazothuba ngaba ukhonza uJesu kusuka phakathi nathi singena phakathi. Oh Jesus. Bangabe kuyiphila right salvation. Kuko kundihumbela igodi elinomlilo basweka sikhombisa. Let it be. Dingena apho kuthiwa ufakwa abafuna uyiphila lendlela. Oh Jesus. It doesn't matter. Iyandikhuthaza lamadoda athi asisamkhonzela uba senzele ulutho uThixo. Hayi, sasimkhonzela uba ibe sitha abamenzelayo. Hallelujah. Because noba angasindisi asisakhonzela uma makasindise. Sikhonzela ukumphilela kahle. Noba angasindisi kulo umlilo, we don't care. But we have made a vow. Senze isifungo esithi we will not share our Jesus. We will not share our Jesus. Sisu compromise ngezinto ezisimiselo salento esinikuyo. Sisu uthoba umgangatho wale ndawo esimiselwe kuyo. Ngoba simile asigunqa sishenxe isisekelo salento. Yabona ngumuntu wasewisile wathi zonke zigqibeke zonke. Kuthi chabalala konke kodwa lesimi kuyo. Athi Paulus mayithetha ngayo ichief cornerstone sisisekelwe singuJesu imini kunaphakade. Imini kunaphakade. Oh Jesus. Imini kunaphakade le. Imini kunaphakade. Lo mculo wasewisile umhlaba ungazamazama. Umhlaba ungazamazama. Ana mgqithu banjwa. Ndisuke enkonzweni ndiyokhonza. Ndibana namaphara.
ukuze andifake le decoration ndenza ngibe mhle. Ngathi manje sohlukana nalamfana wayendiphekuza ngebhozo and nathi ngizohlukana naye isihla igazi apha ebusweni bami ndavuma ingoma ethi no mizinto zingaguquka uJesu usenza andizami ukuthi lo nyaka it will be a year of bananas and pie. No matter kuzokuhle it is fine. Andizutshintshwa kokuhle kule nto endiyiphilayo. Noma kungezokubi it is fine. Andizutshintshwa kokubi kokwendikwenzayo. Ndimile ndifana nalo endimi kuye. Uba ngaba kajika kaguquka kalala koseli. Nam ndifuna ufana naye. I will not be moved. Njengentaba zaseZiyoni andigunqi ngoba lo ndimi kuye akagunqi akanyakazi. Kumkani siyakuvubuthela. Nkosi. But we will not obey. We will not obey. Yeah, Jesus. Bantu abatsha banye baphuma baye esikoleni, banye bazophuma baye emisebenzini. Sofika kumgangatho pha. Kodwa bangena euniversity bangena nge-phone number zabo, bangena emisebenzini, bangena ngemizimba yabo, bangabe forms zabo. Abantu bayoboyudesmo, abantu bopakuthowa yonke namibutho pha siyabasokolisa nibaxelele sithathele iziforms zenu niye nazo kulandle ngasese. Bantu abatsha bazithatha bazisebe iforms zabo. We will not compromise. Yes, Lord. Thatha umsebenzi wakho manager. I rather die saved, hungry, ngihlakazela ndinje but with right with Christ. Kunoba ndife ndidrive i-Rolls Royce ndizofa ndiyojule esigogweni Rolls Royce yam. I rather die hungry. Bona ndingabikho relevant kubantu besize yam. Ndibabone betshata, ndibabone bebheka phambili ngoba becompromise nge-values ze-salvation. Ubomi bele bume ndawonye. Uba ngaba buzoqhutywa i-compromise. Ndiyala ukuyihambisa ngamavila ngoJesu lento. Ndiyala uba ndiyihambisa ngamavila ngayo-holidays lento. Ndiyala ukufumana inzikelo yami ngomntu uSathana ndinyobe siza ngomntu. I refuse. You will not worship no other God. You will not worship no other God. Oh, Jesus. Bangabe family zethu sirejectela kuba sisithi abantwana bethu sizobelusa ngalento. Molusa umntwana kumkhuphu wedwa. Umkhuphu wedwa ngoJesweni wakho. Umkhuphu wedwa emgidini wakho ifamily ngezanga. Kunokume ngasefamily. Ufe uyovutha nefamily. I will serve no foreign gods. And yes. Unto your name I will bring myself. I will bring my sacrifice. Sacrifice. Into apha ngemandanga xa ikhutshwa. Ukhonza uJesu comes at a cost. Ukhonza uJesu kuyabhadala. uPaulo waseFilipi ndiyanikhuthaza just in case nilibele. Aningomadlelane kule nto kaKristu ngoba nakholwa nje qha. Ngamadlelane kaKristu ngoba nidlelana naye nangembande ezinhle. Yes, Lord. Bathandwa enkosini ububi. Oh, Jesus. Balapha emhlabeni. Akuzuye kuba ngcono, kuzoye kuba wesi. Umlilo uzoye ubaswa, ivolume izoyinyuka ngonyuka.
but abantu abadingekayo ngabantu abangokhanda elinjengetshe. Xa ithetha ukuthi kwenzekile ndikuthuma kumaSirayeli endiwaziyo uba angontamo olukhulu, but even you yourself elakhe ibunzi izolenza isinyithi njengetshe. Khona ukuze ungethi mandla ekubaxeleleni ngendlela eright, khona ukuze ungethi mandla ekwenzeni ngendlela eright, khona ukuze amazwi abawathethayo angafumani indawo yokuhlala enhliziyweni. I will make you like an iron, ndizokwenza ube lukhuni njengetshe. I am telling you bathanda Nkosi libananas asizusurvive ngo-2025-26. Iscons, iscons ezilafu asizusurvive ngo-2026. Ngabazalwana abangamatshe, abazalwana abangamatshe, ngabazalwana abangoPetros ngamatye, abantu abazosurvive 2026. Because ilitye nokuliphosa emoyeni liyasurvive, ilitye nokulifaka emanzini liyasurvive, ilitye nokulifaka emlilweni liyasurvive. Ilitye no weather, ilitye every environment, ilitye ulishiya apho ubuye liselapho, ulishiya linje ubuye lisenje. Uthi uPawulos eTesalonika sengathi uJesu mayibuya afika umoya wakho usenje, umphefumulo wakho usenje, umzimba wakho usenje, umoya wakho useright, umphefumulo useright, incinga zakho ziseright. Bangaba yiSamsung 8028 ye-64,000 leyo kumoshela incinga, buyela kwimobizen ye-200. As long you will live right. So no compromise here. Let's turn that. Surrender. Impilo evangeli. uJesu asincede. Bathandwa beNkosi. Shula kanithetha namini xa sithandaza. But I don't know abantu bebekade bese role models zethu lapho. Babayijikele kakutheni. Bantu basibajonga bephilisana beshintsha ihalele nsindiso. Njalo brother waxetha kule ndawo izolo. Esafunda isikolo kanye utsheni bakho nosiso wayephila insindiso exa ithetha. Uveka manje ulihedeni kuthetha ngosindisiweyo. But today bahlabela mhlabelo ombi. Bathi insindiso ngaphakathi. Nkosi yami. Sekudinga sobe ngaphandle. Ithetha ntoni? Bathi kwakungakhuli okuyaza sisithi. Asikwenye ndawo unqena ukuyitsho ngegama bose bayikhumbula abantu ababekho. Intende noba about 4 poles or 5 poles. Igcwele ngabantu bephuma ngaphandle athi umfundisi uDuna. Umfundisi emele ndawo efundisa ibandla. Ingabantu bemva bakemva. Uthi xa ithetha imfundisi kule ndawo. Bonke abantu abashumayelayo abangotata abazimales abafundisa into bana abantu ababhinqileyo mabahombe mabanxibe kanjani endlini kaThixo bangoleyo. Yo. Ukuthetha ngendlela yokunxiba ebandleni wenziwa into bana nguleyo. Yo. Kanti icela uba kwelicala loleyo. Ukuthi uleyo woqala yaba nguThixo. Wafike edeni abantu benxibe indlela yabo. Abakhulisa nebayinxibileyo abombathise zakhe. Belo ukuthi uleyo wesibini uPawulos enguye wathetha ngezinto. Uleyo wesithathu uPetros amadoda alandela ngawo athetha ngawo ngezinto. Kanti ucela kwelicala loleyo. Ucela kwelicala loleyo. Because iBhayibheli endiyifundileyo ithe xa ibuye uJesu umoya ube right, umphefumulo ube right, umzimba ube right. Standard se-holiness bathandwa enkosini singasicompromise. Igama lenkosi uJesu ucela tato mfundisi uxolani sangaphambi lesimengeni sonke uJesu simcele into bangaba nkosini.